Seekordne soe ja lumetu talv paneb paratamatult mõtlema, kas tulevikus suuski enam üleüldse lähebki vaja või on see aasta lihtsalt üks erand. Tallinna Ülikooli lektor Jüri Kamenik räägib kohe, milline saab olema Eesti ilm ja ilmastik 30 aasta pärast. Oleme Jaapani aias, meie ümber on iga pool rohelust näha, lund ei ole, päike paistab, isegi mõned lilled õitsevad. Kliimaprojektsioonid ja uuringud näitavad, et ilmselt hakkab 30 aasta pärast rohkem selliseid talvi olema, kus lund ei ole, on pigem vihme ja sellised tormised ilmad. Selle põhjuseks on jää sulamine Põhja-Jäämeres ja just see, et Barentsi meri on jäävaba. See tähendab seda, et muutub soojuse kiirgusbilants. Tormipesa, mis on olnud ikka Islandi ümbruses, kolib rohkem teramäged ehk idasuunas. Ja Eesti jääb seega rohkem nende madarõhkkondade tormisesse ja niiskesse lõunaserva, kus siis läänevoole toob ookeanilt sooja niisket õhku. Kevad on varasem, sest lund ja jääd pole. Ka suvi peaks varem saabuma. Aga juuni on nüüd üks nendest kuudest, mis muutub ilmselt jahedamaks ja niiskemaks. Sellepärast, et loodevoolu hakkab rohkem olema. Ülejäänud suve kuude nagu juuli ja august määrab ilma ikkagi suures osas Venemaa kõrrõhkond. Tähendab seda, et rohkem hakkab olema põuda, kuumalained, aga ka paduvihmasid. Edasi sügis algus võib olla veel suvine, praeguses soojem, aga ülejäänud sügis on selline sombune, vinduv, kuni poolde talve välja. Esimene lumi võib siis oktoobrisse jääda. Edasi läheb talv ikka oma sooja radapidi, kuni lõpuks algab väga varane kevad.